Tus hluas nkauj ntawm no nws kuj hais tias yog li ntawd txog 30 mus ua si hluas nkauj thiab hluas nraug leej twg yog tus them no yom. Xws li tias nws zoo li no, yog tias txog 30 nej ncig mus ua si mus noj khoom na yom, tus hluas nkauj them nkaus xwb los kuj tsis yog, tus txiv neej them nkaus xwb los kuj tsis yog na. Xws li hais tias yuav tsum ham khawj, koj yog ib tug hluas nkauj lawm koj nrog koj tus hluas nraug pais ua si na yom. Txog lub sij hawm them lawm koj yuav tsum hais no rau koj tus hluas nraug, cia kuv pab koj npaum no, cia kuv them koj npaum no ntxiv thiab. Ok, li no peb cov txiv neej thiaj li ntsia thiab thiaj li nav thwm tias nej cov hluas nkauj yog ib tug hluas nkauj tseem ceeb na yom. Yog tias koj cia koj tus hluas nraug nws pe koj yaj ntiaus nkaus xwb, hluas nraug li muaj txoj kev xav tias ub, cas kuv them nws nkaus xwb, ua dab tsi los nkaus kuv ua nkaus xwb, muaj qee zaum nws yog hais rau koj tias kuv ua txhua tsav txhua yam phwj rau koj xwb, cas koj tseem zoo no zoo no zoo no rau koj thiab na yom, qhov no yuav ua rau koj xiam qhua hu xwm. Yog li no na yom, yog tus txiv neej twg nws hlub koj tiag lawm, thaum koj hais tias cia kuv pab koj ib nrab, nws yeej txaj txaj hais rau koj tias ok, cia kuv mam them xwb os, cia kuv mam li muab rau lawv xwb os. Thaum no tus txiv neej no na yog nws yuav ntsia tias koj yog ib tug hluas nkauj uas nws muaj qhua hu, yog ntsia koj yog ib tug hluas nkauj uas nws paub kev cai na yom, ces nws yuav tsis muaj qhov muab koj saib qis qis na. Yog li no na yom, peb cov txiv neej no mas ua ntej tias peb yuav yuav ib qhov khoom rau nej no mas peb kuj tsis zoo yuav rau nej na, peb kuj tsis zoo yuav kiag rau nej. Yuav tsum yog nej muab nej qhov khoom nej xav tau ntawd coj mus tso xab thas nab los yog coj mus tso ub tso no yom.